Minu meelest meie oleme oma otsuse teinud. Absoluutselt, kahtlust ette. Ja, siin ei olegi passida midagi enam. Võtame lepingu ja kirjutame alla, eks ole? Minu mõte. Teeme nii. Jah, kirjutage siis palun siia. Siis siia bürokraatia. Kas teil on mingeid huvitavaid hobisid veel äkki? Jaa on. Ma tegelen fotograafiaga juba 10 aastat ja olen väikest viisi filmifanatt. Käin kinos tihti. Jaa, see on tore. Meie käime ka väga tihti kinos oma vanema rühmaga korra nädalas või nii. Ja siis mulle meeldib lastega seksida. Siia. Ikka. Kuidas palun? Mulle meeldib lastega seksida. Mis moodi? No igat moodi tegelikult. Oot, mis te teete mingisugust nalja? Eks ikka kui vaja. Lastele see meeldib, see aitab pingeid maandada. Teed paar väikest nalja ja juba nad sulavad. Näiteks vahel ma lalisen nagu imik. See lõdvestab. Mida see lõdvestab? Lapsi ikka. See on närvikavale väga kasulik. Teinekord ma riietan ennast nagu beebi. Beebi? Miks beebi? Lapsed usaldavad omasuguseid. Näete, on ju nunnu. Lastele see väga meeldib ja see on väga pehme. Katsuge julgelt. Issand, kui pehme see on tõesti. See on tõesti pehme. No vot. Ja siis on mul veel see. Ma ütlen neile, et kui nad nõus ei ole, siis hakkab mõmmi nutma. Kõik on nõus. Kas ma tohin ka oma kätte koos? Jaa, muidugi. Aitäh. Aga siiski, mina leian, õigemini haridusamet leian. Ärge muretsege, kõik on korras. Ma tean, et töö on töö. Hobidega tegelen ma ainult siis, kui tekib vaba hetk. Aha, seda oleksingi palunud. Tööajast vast teemaks oleks. Ärge muretsege. Aga millal ma siis võin alustada? Noh, paari tunni pärast lõpeb vahetus, et siis võibki täitsa alustada. Ja. Paari tunni pärast. Ma arvan, et siis mul ei ole mõtet enam linna peale minna. Eks ma siis vaatan majas natuke ringi. Minge tutvuge natuke, jah. Tekkiski ju vaba hetk. Just, jah. Kummaline, aga imposantne noormees. Süda on õige koha peal. Kas pedofiilid võivad töötada lastega või mitte? Komisjonis seda teemat arutati ja jõuti arvamusele, et kui karistus on aegunud või kui karistus ei ole kehtima hakanud, et siis seda piirangut ei rakendata. Talupoja mõistus ütleb seda, et kui ikkagi korra on pedofiil süüdi mõistetud sellest, siis tuleks ta lastest hoida nii kaugel, kui see võimalik on. See on üldse kummaline, et seda siin arutatakse. Kas selleks peab olema EKRE liige eksklusiivselt, et sellisele asjale tähelepanu juhtida? Et kas keegi teine tõstatas ka veel selle teema, et minu meelest see on täielik nonsense? Te ühelt poolt nendite, et selle seaduse eelnõuga luuakse võimalus selleks, et pedofiilid võivad siiski saada uuesti võimaluse töötada lastega. Teiselt poolt te ütlete, et teie korduvalt juba ütlete, et teie isiklik seisukoht on, et pedofiilid mitte kunagi, mitte mingil tingimusel süüdimõistetud pedofiilid ei tohiks saada võimalust lastega töötada. Vabandust, et miks siis teie komisjoni liikmena või keegi teie koalitsioonikaaslastest, kas Riigikogus või valitsuses, ei esitanud vastavat muudatusettepanekut eelnõus, mille tulemusel kujuneks selline olukord, kus süüdi mõistetud pedofiilide võimalus tulevikus lastega töötada oleks absoluutselt välistatud. See on ikkagi selline teema praegu, me ei saa sellega edasi minna, et EKRE esindaja kindlasti teeb oma kõnes ka ettepaneku selle eelnõu katkestamiseks, aga ma kutsun küll kõiki üles siin, et see on praegu selline koht, kus kindlasti nagu mõelgi pea ja südamega, see tuleb katkestada see eelnõu, seda ei saa edasi menetleda. Aitäh!